Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Kuchokera chigawo chino chapakati maka mumzinda uno wa Lilongwe pano pa ground ya Chilima Mpunga mumzinda uno wa Lilongwe. Tikhala tabwera pano kuti tikuonetseni nso mmene zikukhalira pano pa Chilima Mpunga ground maka pamene chipani cha Democratic Progressive mosogozedwa ndi President watu wa dziko lino kuyambira pa 16 September His Excellency Professor Arthur Peter Mutharika akhale akufika malo ano mawa kuzayankhula kuchina mtindi chimene chisonkhane pa malo pano. So mmene tichitira nthawi zonse tikamagwira ntchito ngati imeneyi timakhala tikuyankhula ndi adindo osiyanasiyana kuti timve kuti akonzekera motani maka ntchito zonse zokonzekera function ya mawa, nsonkhano wa mawa mene ikuyendera. Atifotokozeranso kuti nanga chipani cha DPP maka chigawo chino chapakati kuti mphamvu zake zili pati. Tikhala tikuyankhulana ndi adindo komanso onse Malawi amene amakhala chigawo chino chapakati kuti atifotokozere kuti nanga akonzeka motani makanso pamene tikusendera chifupi ndi pa 16 September. Tsiku la pa 16 September ndi tsiku lina mtengo wapatali kwambiri, pa chizungu tikhoza kunena kuti it's a judgment day. Ndiyeno tikubweretserani nsikana amene amadziwika kwambiri ku chipani kumeneku. Mwina tingodikira tiyankhuleni ndi NOS, National Organizing Secretary amene ndi Bambo Suleiman zakukonzeka kwawo maka pa ntchito imene ikuchitika pano. NOS alibize pang'ono ndiye tingoyankhulani ndi Halima atifotokozere kuti kuchinyamata akonzekera motani maka pamene mkango ukhale ukufika malo ano tsiku la mawa. Halima muli bwanji? Robert netu ndili mmene ukuonera mawa mkango His Excellency Professor Arthur Peter Mutharika ukhala uli pano Amalawi kunjako maka kuchinyamata mwauzanje pano patu sizochitanso kuti munthu kumuuza wina aliyense kumene ali wakonzekera. Ndipo mawa kuyambira ku 25 kukanengo uku ulikuni nsewu zakhala bize kwambiri, muzakhala mutazaza tauni zakhala itazaza anthu kuyenda wapasi kuchokera m'manyumba awo kubwera kuzaona mkango Professor Arthur Peter Mutharika, chifukwa choti anthu atopa ndi masauso amene akukumana nawo pasi pa ulamuliro wa Lazarus Chakwera ndi MCP. Anthu afuna kusintha. Iweyo pokhalanso mmodzi mwa achinyamata amene umakhala chigawo chino chapakati, achinyamata akutinji zokhuza chipani cha DPP komanso Professor Arthur Peter Mutharika? Kunena chilungamo Robert, achinyamata ambiri aponderezedwa kwambiri, achinyamata akuvutika kuyang'ana nkhani za magesi akungozima, kuyang'ana achinyamata amene amakhala kumeta mababa shop kudalira kuchaja foni kuti apange ndalama zoti akadyese mabanja awo. Akulira kuti abale tinapanga chani, tinalozedwa, anatiloza ndani? Panopa achinyamata ayima njinjinji kuti ifeyo tikuvotera APM, ndipo voti tikupereka kwa Professor Arthur Peter Mutharika ndi chipani cha DPP. Sakubwerera mbuyo, achinyamata sitikubwereranso mbuyo, ndipo tililede kuteteza voti yathu pa 16 September palibe kuzabera. Taonapo ndakhala chigawo chapakati chino masiku angapo, komano ndazungulira mtauni ndapo madera osiyanasiyana konseko akukamba zokuti akufuna Professor Arthur Peter Mutharika. Renko madabo kuti zikukhala bwanji padakali pano kuti professor anthu akumfunisa kwambiri pamenenso ena kuti akulapa kuti anamulakwira professor. Kulapa kumeneku nzenizeni nzanga anthu akulapa china chilichonse chinasintha, ndrama ikusowa, china chilichonse chakwera mitengo, ntchito achinyamata sakulembedwa, akungolembana okhaokha, akungotengana ku chipani cha MCP okhaokha kumangolembana ntchito zimene analonjeza 1 million jobs kulibe ntchito ina iliyonse, kulibe ndrama, kulibe yavuta. Anthu achinyamata akuvutika ndipo akunenesa kuti ifeyo pa 16 September voti yathu tikukapereka kwa APM, ndipo sitikubwerera mbuyo. Achinyamata sakubwerera mbuyo, akulira umati ukangoyenda utavala chonchi. Inetu ndikumwa Fanta ntaone muno, ndimati ndikangovala salu yanga chonchi kupita kunsika akundigulira ndi akabhaza yemwe anti ine ndibe ndrama koma mumwe Fanta. Ife tikufuna amene wabwerere. Even ichichi kucho ndi holiday ichi kunoku kungoyenda utavala chakumakulanda tivale ife nomukasaka zina ife tivale zina zakungu akakamiza nawo anthu valani, anthu kumangolandira sinanga apasaka 5000 ndakumalandira kuti akangoyenda pang'ono kutaya kuvula kuponya uko. Koma salu ya DPP anthu akuyiririra. Ine kuti ndikuonese ma message mu phone mwanga ukumudwa kuti pakana kuti tatumizani tizawambola tokha. Mwandimva DPP kulowa somboma. Ndiye no pamene mnati kumaliza kucheza kwathu tikupase mpata mwina ngokhala ndi uthenga upita kwa achinyamata anzako kunjako kwamemetsa kuti mkango mawa
uli pano ukuzokhala utenga wanji umene upita kwa Chinyamata anzako? Neyo zimene ndingauza achinyamata anzanga ndichonena kuti mawa Profesa Arthur Peter Mutharika akubwera pano pa Chilimampunga kuntandire. Tonse tibwere mwa unyinji tizaone ni maso sifo anthu akumayankhula kwambiri, anthu akuyankhula zambiri, tizaone ni maso kuti Profesa Arthur Peter Mutharika ali ndi mphamvu ndipo akuyimaso pa 16 September ndipo akuyinaso. Zikomo kwambiri. Tathokoza kwambiri kumene ndikucheza kwanga ndi Halima amenenso ndi wachinyamata amakhala chigawo chapakati. Ndiyeno tichezenso ndi olemekezeka Dr. Ben Malunga Phiri atifotokozere kuti kuchipani kapena kuchokera kuti ku directorate ya campaign political affairs mwakonzekera motani maka potengeraso kuti mkango mawa ukhala uli pano kuchokera chigawo cha kumpoto. Ife ndokonzeka kwambiri tinene kuti mmene tinachitira game plan yathu ikuyenda exactly mmene tinafunira. Timadziwa tinali ndi ma targeted numbers, tinali ndi ma target hotspots and everything, ndipo timadziwa kunena kuti tikati mzuzu ikaoneka motere and fortunately to our opponents zikupitirira mulingo umene tinayika ifeyo. Mawa pano pali ntchito, ndipo ntchito itakhale pano kuwina kwa chisankho kuchitika pano mawa. Malo anowa historically I must say it was Masintha imene mawinitsa munthu. Ground ngati limene likudzaza si chinthu cha masewera. Zimene zachitike mawa pano ndikukonzanso komanso kubwezeretsa boma la DPP, ndipo zimene zochitika mawa. Timayembekezera kuti nsonkhano megalale imene ya His Excellency Professor Arthur Peter Mutharika ukakhala pa Masintha, komano from nowhere Masintha mabwera pano pa Chilimampunga ground. Chilimampunga ground yapambana chotani kuti nkangofikire pano? Yachepa kwambiri Masintha ndi ama presidential candidates enawo adzikapanga kumene kwezana zimene zili pano ndi zama big. Uyu ni Nkango, uyu ndi Katundu, uyu ndi amene akuyembekezereka president uyu kupulumutsa Malawi. Ndiye Malawi ina aliyesa kulakalaka muona. Tisawachite limit anthu powapatsa malo ochepa. Tenena ati apase malo akulu ngati anowa kuti wina aliyense amve chifukwa chani Professor Arthur Peter Mutharika. Ndiye nkhani ya Masintha adzikapanga anawo. Ifeyo kwa ifeyo size yathu tsopano mulingo udakwera ndi malo ngati anowa. Are you convinced kuti ground limene lifanira likulu kwambiri sinalionepo somwina Malawi muno kuposa Katoto kuposa Masintha mudzadzitsa ground ile mawa? Bwana mawa alo ndi mawa zochepa, mukumachula mawa mukhanga tikutali ndi mawa zochepa kufika na nthawi imene yoyo. Mutati muone inuyo pano pongokonzekera chabe za msonkhano almost ground loyamba lili nadzaza kale. Ndiye ikamafika mawa dzikhala zili nkhani ina. Bwana mawa ndi pamene boma likupita. Boma lindirapita ndipo likupita mawa. Ndiyeno aliyense akhale okonzeka abwere adzamve sinkhani yongolengeza ndi nkhani ya mfundo, ndi nkhani yakuti tipanga bwanji, ndi nkhani yakuti zizachitika liti, ndi nkhani yakuti kwa ndani. Zonsezo tidzifotokozera pano mawa. Msonkhano umene wodi kulupira ni msonkhano oyamba chichokere 2020 pamene chipani cha DPP chimachoka mboma. Mawa tiyembekezere kunjako Amalawi au pangani support zeni kuti nditu Katoto iposedwa. Katoto ija ichepera. Chifukwa muno ndikuno ndi capital city. Ndikumene anthu amayembekezera kuti nkhani za chuma zidziyenda bwino. Ndikumene amayembekezera kuti ma business awo adziyenda bwino. Ndikumene amayembekezera zambiri koma si mmene zilili. Anthu kuno kulilonga azuzika kwambiri. Chimene chawo apha anthu akulilongwe mchanga ndiye chaulera pa Chilolo. Anthu akuno ndi alimi, ndi anthu amene moyo wawo wonse chimene adziwa bwino ndi ulimi, ndi anthu olemera kwambiri. Koma ngati kwapangika umphawi kwa nthawi yoyamba ku Central Region kuno kwachitika ndi ulamuliro ulipowu. Chifukwa Amalawi amenewa nkhani ya fetereza umene amadalira kwambiri sizinachitike motero. Nkhani ya misika ya zolima zawo sinachitike motero. Ndi anthu a Central Region ndi okwiya chifukwa amakhulupirira kuti chawo nchimene chiwathandize. Mawa afuna aonetse dziko kunena kuti changa chimaulera pa Chilolo, ndipo ife chatilolera pa Chilolo tikufuna kusintha ncholinga kuti miyoyo yawo ibwerere pamene inali. Tikupaseni mpata kuchokera ku Directorate ya Political Affairs Dr. Ben Malunga Phiri mwatilemekeza pokhala nafe program imeneyi. Sikoma. Padakali pano tichezenso ndi National Organizing Secretary amene ndi olemekezeka Suleiman Samia Suleiman atifotokozere kuti akonzekera motani kuchokera pano pa Chilimampunga ground. NOS tikulandireni. Mwakonzeka motani kuchokera pano pa Chilimampunga mawa paya kamoto motani Katoto iposedwa? Ife tikamati boma tikutenga. Boma linatenga kale. Tikungodikira pa 16.
ndipo chimene tikunena kuti boma tikutenga chakweratu agwa kuyambira ku Lilongwe kuno kwawo tuko ndikuti tikugwetsa kuyambira kunoko. Yes, kunonso ndi kwathu, Malawi ndi wathu. Ifeyo taenda ku south, ku north, pano tili kuno ku central. Ku central kunoko ndikuwuzani kuti ndikumene kuti agwetse chakwera, afune asafune tizangokhala owonjezera kumpotoko ndi kumwera ndi ku east, koma ifeyo ngati DPP tipeza mavota ambiri kunoko ku central. Taunapo professor akunyamuka ku Nzuzu adusa lecture pena paliponse pamakhala chikhwimbi cha anthu funa kuona professor. Kuti chinsisi chanu kumeneko chimagona pati ku DPP zamba kudabwitsatu? Inu mukudabwa chikondi cha anthu, munthu ukakhala wabwino zabwinonso zimakusata. Anthu akumusata professor chifukwa cha moyo wake, akumuziwa, anakhala naye, anaona zintchito zake, anaona mtima wake kuti koma uyu atithandiza. Mukumbukirani ku nthawi imene kuli professor analamula 6 years sanatuluke kunja ulo katatu, anali nafe muno kumaseva ti ndalama pang'ono kumapezeka mankhwala muzipatala, fertilizer kumapezeka, koma si awa opanda nzeruwa. Maona mmene asakazira chuma cha boma, anapeza china chilichonse chili mchimake ku Adimaki, tinali ndi mpunga, tinali ndi chimanga, tinali ndi thonje, anagawana. Kunkhokwe kwathu ku NFRA kuna chimanga chambirimbiri anagawana. Mukumbukira inu akumagawana kumanena kuti big fish wabaza mbiri, ine ndaba pang'ono. It's a shame. Kumaona kuti mbusa ayo palibe chimene akupanga. Anthu wakhanga kuti amuchitanso kuwatuma kuti kabeni uko muzilemerese. Amalawi tazunzika, andi munthu kaya wakuno ku central, kaya wakumpoto, kaya wakumwera tazunzika chimozimozi. Palibe kuti wakuno ndi akumva bwino ayi, andi ndale pena pake tisamapangireso kuti uyu ndo wakuti uyu ndo wakuti ayi, tiziona mtima wa munthu ndi cholinga chake. Mukuziwa inuyo kuti professor chiluzireni sanatuluke nkutuluka, mwakhala mukuona atu ena muno kuluza ulendo wa ku China kakhala 4 years kumene kuchi. Munazionapo a president a UDF analithawa, munazionapo sombuyomo mai Joyce Banda ataluza anathawa. APM takhala naye konkuno, tavutika naye konkuno, mavuto athu akwaziwa. Iyo chafuna atithandize tikonze zinthuzi akuziwa, andi kulamula tu boma simasewera. APM is connected. Lero lo kumpatsa boma APM uja mawa dola mbwe muno because of my connection. Si izi zawa kuchipikuwa akulephera even to put any cushion kuti kodi Malawi mafuta ophikira wakukwera, mwina nditane awa makampani ophikira watikambirane nawo, palibe chilichonse chimene akupanga. Kangati kuti basi akadya kwawo kakakhuta ndiye kuti aliyense Malawi muno akudya kukhuta, si bwino. Amafuna president wanaukakamira, tinkaona ngati welfare yathu ya Malawi isintha. Pano welfare yasintha ndi yawo ndi kubanja kwawo. Amalawi tachakachika, Amalawi tikuvutika, nthawi yakwana tisinthe zinthu. Mwazithemba motani posankha ground lino kuchokera ku Masintha, because this ground is much more bigger than Masintha ground? That's why we are here. Mukuziwa kuti misonkhano yambiri timapangira wa Masintha, koma ground ndi mmene taonera ifeyo tikuona kuti ground ija ndiyochepa, pakhoza kukhala stampede, anthu nkuvulala, mwinanso kuluza miyoyo. Tafuna pomasuka. Mukuziwa kuti Central Region yakhale kulirira kuti ifuna imone professor. Ndiye mawa apa paterera, mawa ndithu mupaona patazaza pamenepo. Ife sitimaopa, tufuna kwa konkuno kunoko tiaonese kuti DPP is a national party, sichipani cha region imodzi, koma kunoko ku Central titolako ma MP ambiri plus professor asogola kwambiri kunoko pa mavoti. Pampeto pakucheza kwathu NOS tifuna mutapereka uthenga kwa Malawi amene akutionera padakali pano zokhuzana kufika kwa mkango malo ano mawa. Mkango uli pano ukubangula pano mawa, nonse mbwere muzamve atati. Tinenenso kuti takhati kuona pano zochitika zina ndi zina, anzathuwo kubwera mapanga za mtopola atitukwana tikuona nduna zina zikumabwera kusuzumira, cholinga chawo sitikuchiziwa koma sitikuopa, sitikutekeseka. Mkango uli pano mawa, nonse mubwere, tindi democracy sizopyezana. Akafuna zinazo ife takonzekeraso
tirede koma ife tifuna msonkhano wabwino, tifuna anthu abwere mwa ufulu wawo, azamve, azamuone APM. Chachikulu chimene anthu abwere mawa azamuone APM. Paja mwamva chimwendo kuti APM akulephera kuyenda, APM akalamba, APM sakumva, APM sakuona, APM sakugona, APM ndi mawa tabwerana muzauone mkango uli pano mawa. Pero penipeni takhala tikuonapo anyamata azikuwanja azipanizina akuzungulira mukakhala nzochitika zanu ku chipani cha DPP mzinda wa Lilongwe, azikuwanja akhala kubwera kuzakusokonezani mawa chitetezo chikhala chili chimake bwino. Ndifake ndunena kuti ife tilokonzeka, tikuziwa akhala kuzungulira taona ifeyo pano tabwera okonzeka. Atipeza katifuna atipeza tipo mpano. Ndi mmene tikuchezera kuno, tikucheza ndi akuluakulu osiyanasiyana, tacheza ndi NOS, tachezanso ndi Dr. Ben Malunga Phiri maka za programu ya mawa kuti mkango His Excellency Professor Arthur Peter Mutharika uli pano. Za chitetezo asimikizanso kuti kuno chitetezo chizakhala chili mchimake, chitetezo chakhala chili mchimake. Tichezenso ndi deputy governor, regional governor chigawo chino chapakati atifotokozere maka kuti akonzekera motani. Mwakonzekera motani msonkhano umenewu 2 minutes chabe. Zikomo kwambiri. I think mukuona so mene palili pano pa ground kuti patsatsa anthu kwambiri. Ndi sign yonena kuti mawa kuli zovuta. Anthu tuyoti muzindikire masiku ano chisankho adapanga kale. Ndi gulu seli apapa likusonyeza kuti ilolo likudziwa chimene lifuna likavotere. Ndeni pemphero lathu kuti kuno kundose tenti tuluke maunyinji tibwere tione Professor Arthur Peter Mutharika. Pokambambakambatu akuti chigawo chapakati chino akuti nkuchipinda kwa Malawi Congress Party DPP kulibe. Eminiti chabe chilungamo chake nchiti. DPP kuno iliko? DPP kuno iliko kwambiri. Ineyo ndineso nchewa weni ochoka kwa Kalolo. Koma ndine deputy regional governor wachani wa DPP. Ngati nili pa udindo umene ndikuti chipani palibe pasipo. Chipani kuno champhamvu. Komanso zoti zine kuti kuchipinda iyayi zabodza zimenezichi. Zidankhala ngati mmene chidakhalira kuti dziko lino kumpoto amakhanga kuti afford ndimene ili best kwambiri Central Region MCP kumwera ku DPP. Ndiye chifaya amakhanga kuti akhozera kuchipinda. Kuno sikuchipinda ayi. Zakuchipinda zidatha kale. Kuti DPP kuno tembekezere zachilendo pa 16 September kutemeleza matebulo. Kwambiri zedi yembekezani zachilendo zedi chifukwa mmene tikuonera ngakhale tikaenda madera mosiyanasiyanamo ngakhale makandidate athu ulendo unoti ndi makandidate abwino kwambiri ndithu for sure more special kujeni kunyanja uko titengako ma city ena ngakeso Central Region ino kujeni chigawo chino mulilongwe munonso ma centers ena titenga mwachitsanzo ino kumene ikupita ino ndana kuimira kuno kuimira Honorable Alfred Gangata amene ali vice president wa DPP nde sizingavomere kune kuti iwo achatani aluze sizingatheke. Ine ndikuimira ku Mapuyi North. Tikwankhula ndi ashado amene tsopano. Congratulations for that. We do believe kuti you make it. Yes, go ahead. Ineyo ndithu I will make it. I'm a shadow MP for Lilongwe Mapuyi North. Sure. Chitetezo mawa machikonza motani malo ano potengeranso kuti mkango ndi umene ukhale uli pano. Chitetezo zimene tikozefa za chitetezo sitinganene pano pa kuti takoza motere koma mwembekeze kuti pano pali chitetezo champhamvu. Amene abwera udzayesa madzi kuti ngotentha awaonadi kuti madziwo ngotentha koma chitetezo panopa nchamphamvu. Chitetezo nomwewa awawa chifukwa wina atabwera usokoneza amene amugwira nakuti agaluta masula kale panopa. Tapemezeni anthu a chigawo chapakati kuti mawa pali mkoke pano tikupaseni mpata umenewo. Ine ndifuna ndipemphe aliyense amene amazindikira kuti vote amene amazindikira kuti ndavutika inu tavutika mzinthu zambiri andi panopa chimene ufuna chone kuti nonse kumene mutionera panopa bwerani kuno pa ground pano kuti mawa kuno kuntandile kuyake moto komanso kuyaka moto ndipo so anthu amene abwera pano zisanachitikepo mpamene adzione kuti katundu wapita uyu. Zikomo kwambiri bwana. Atokoza kwambiri bwana deputy regional governor chigawo chino chapakati. Zikomo kwambiri. Zikomo. Ndi mmene zikukhalira kuno tikucheza ndi adindo osiyanasiyana awakuchoka ndi deputy regional governor Bambo Maputi chigawo chino chapakati. Tichezenso ndi wachinyamata kuchokera chigawo chino chapakati. Zanga wachinyamata ndi uthenga wanji umene wabweresera amalawi padakali pano. Ine kumatatu. Koyamba ine ndi Everett Zina Omaleka. Uthenga umene ndiwabweresera Malawi ku dziko lonse lapansi ndiwapempha Malawi kuti pa 16 September
apita akavotere Peter Mutharika mo mtima wonse akumbukire zimene Peter Mutharika wakhala kuchita akuziwa kalekale zimene Peter Mutharika wakhala kuchita apitirire tifuna timve kuti akavotere Professor Arthur Peter Mutharika chifukwa chani chifukwa Peter Mutharika number 1 akati awanena kanthu kuti afuna achite chinthu amakhala kuchita ndi chinthu sanena ndale sanena chinthu yongotuza pakamwa lino kuti sachita ya akafuna kunena chinthu kuti ndichita chakuti chimene amachita wakhala kuchita zinthu zambirimbiri kuti wina alisenso kumdziko mna akuziwa ndezi chifukwa cha zimene Peter Mutharika wakhala kuchita zimene anthu zimene yazo akuzikumbukira zili mitima mwawo akhale number 1 akakhale kavota mokondwera ndi mavuto wanji ena mwa mavuto amene mwakumana nawo kamba ka utsogoleri wa Malawi Congress Party 1 anatinamiza kuti azalemba ntchito anthu 1 million komano pali anthu 5 million amene akusowa ntchito anatinamiza kuti azasisa fertilizer kuwika pa 45 fertilizer pano pale pa 100 chakuti anatinamiza kuti azatani zinthu zambirimbiri zimene ananamiza palibe chimene chiti chonse chimene anachita Apollo nchinthu chimodzi omwe ndale zimene anasala nazo ati IMCP ndizakalekale zongonamizana osati zoiti zochita zinthu zoti kutena kuchita komani zoti angonena kungoanamiza anthu chigawo chapakati munabeba ndi mademo 2019-2020 mpaka na Professor anakuvomerezani kuti mupange zimene mukufuna anakusirani bomali tiyembekezere kuti munasinthika zenizeni mukulapa chigawo chapakati kuti Professor munalakwira ndipo osati masewera ndipo kumene kula Professor Peter Mutharika akhalena azimve mtima mukuti kunoko kuchigawo chapakati akumene anthu amanama kuti kuchimake kwa MCP no kunako kuchimake kwa DPP amve mtima mukuti pano panthu aliyense kunoko akavotera DPP ndimukondwera molimba mtima mosakakamizidwaso aliyense mtima mwake kunenaso mosaopa ndi DPP basi ayankhuleni anzanu a chigawo chino chapakati maka kuchinyamata zokhudzana pa 16 September komanso mawa kuti Professor Arthur Peter Mutharika ali pano pa Chilimampunga ground wina aliyense wachinyamata nyamata nzanga kulikonse kumene akundimva pa 16 September number 1 kukavota kukachonga pa Chimanga chimene chili kuti tikavote wina aliyense wanyamata kumene aliko andimve ineyo ndikuyankhula ngati mboni amene nakhala number 1 ovutika Malawi amene ndavutika kwambiri kumulamuliro umene wa DPP wa MCP apo pati kupempha wina aliyense akavotere DPP programu ya mawa mkango uli pano uwauzanji azako a chigawo chino chapakati wina aliyense kumene ali okonda chipani cha DPP okonda boma lake ozikonda yekha kaya ndi kuntchito ajombe kuntchito mawa abwere panopa azamve zimene uje DPP Peter Mutharika ayankhule mawa yekha azimvere yekha noti sokumvera pa radio aliyense asiye ntchito zake abwere panopa pa Chilimampunga ground azamve live noti sozomvera mwanthu azamve live ayi ndathokoza kwambiri nzanga ndifuna zabwino zonse ndi mmene tikuchitira kuchoka chigawo chino chapakati tacheza ndi adindo osiyanasiyana tachezanso ndi ena achinyamata pano akufotokoza akupempha wina aliyense Malawi amene analembetsa kuti pa 16 September tikavotere chipani cha DPP akuti tiyangoyang'ana pamene pali chimanga izo nzokamba za anthu kuno amene takhala tikuyankhulana nawo so izi zikuchokera kwa anthu amene wawo osati kwa ine kwabweranso amene wachinyamata wina tingomva kuti ndi uthenga wanji umene watibweretsera pano pamene tikuonerera ntchito yomanga masanja kuti ndi sanja folo tikuti sanja folo zimene zomangidwa malo ano timve watibweretsa uthenga wanji wachinyamata ochokera kuno ku Lilongwe ine ndi wachinyamata ochokera ku Lilongwe Cities kumene phungu wathu ndi Alfred Gangata nyamata amene anatumizidwa ndi Mutharika kuti azagwire ntchito yopulumutsa Malawi kuno kuntandire ife achinyamata akuno kuntandire tikukumana ndi mavuto osiyanasiyana monga amene anatinamizira nthawi ya mbuyo mu chaka cha 2020 anatinamiza nena kuti ife achinyamata tisapeza mwayi wa ntchito koma izo sizinali zotheka kwa ife achinyamata koma ife takhala pansi monga ngati achinyamata tapempha ndipo timakhala kupemphera nena kuti Mulungu atidalitse ndipo Mulungu anatiyankha mapemphero athu powapasa Mutharika mtima onena kuti ayimirenso kuti azaphule mtundu wa Malawi monga ngati ino achinyamata mutha kuona manja mwanga muli kope limene muli ndakatulo imene yoyo mutu wake ndi APM my vote motolo mutakhala kuti mulilede nditaonera kuti Malawi ayimvere ipase verse imodzi yokha mlengana ndi nthawi APM my vote mwabwera atu adati mwafika atu APM mwadzangari coming tirakusowani kuchokera chaka cha 2020 ndiyambe ndi mastari ulendo umene dziko la munali plapa moro lichataonana bwa mpina kaka kalirelekaso pa moro mulamuliro wanu bwana ziko chakudya chinkapeseka pena paliponse mafuta amene munasiya pa 520 kwachacha pano ali pali 3000 kwacha palita
chimanga munachisiya pa 10,000 thumba chija pano chili pa 100,000 taonani madera ena aziko muna kudya ziteze mwabwera rubaba mwabwera ndikuti mwatulukira atu adadi mwatulukira APM my vote tikakamba zachapananga bridge munamanga ndinu APM malara cement substitute munambisa ndinu APM tikakamba za nyumba zosiyana za polisi azathu akhungula cha lubino munamanga ndinu APM mwabwera atu APM mwafika APM sali yekha wabweranso ndi phungu achituku kwa masomphenya la Fred Gangara phungu amene atumizidwa ndi Ambuye kuti azapulumutsa anthu kuntandire kuno adadi rutina kusowani taonani lero inu ndi mayankho athu mulungu atamandike koma chenjezo langa lipite kwa inu amamega famu ang'onoang'ono kuti pakilani nthawi yakwana adadi akubwera ku State House pa 16 September Jeniasa boma adadi boma pa 16 pano DPP boma mwabwera atu adadi mwabwera APM my vote yake ndi imeneyi ndimene zokhalira kuno ndakatulo tamvera ndakatulo pano mutu wake akuti APM my vote afotokozanso zina mwazitukuko zimene Professor Arthur Peter Mutharika anapanga zimene zikuwapangisa Amalawi kuti amuyitanenso Professor Arthur Peter Mutharika kuti asogolere dziko lino kuno ndima wagwa kuma kulikhamu la anthu ochitoka kwambiri kulikhamu la anthu amene abwera ndithu kuti azaone zimene zikuchitika malo ano nyamatayu ndi amene ali pamene papa tukhulupirira mmawa mkango ukafika pamalo pano nyamatayu azapasidwanso mpata kuti mwina ayankhule kuti ndakatuloyi ainenenso kachikena chifukwa ni ndakatulo yopasa chidwi kwambiri zanga ndifunira zabwino zonse pamene ndithu ukakonzekera kuti mawa ndakatulo ibwerenso malo ano ilipo pano mawa zikomo kwambiri APM my vote zikomo kwambiri 2025 Mutharika boma tokoza kwambiri zabwino zonse ndi mmene zikuchiri mmene zikukhalira kuno mwina chifukwa cha nthawi ndima wagwa tisiyani pamene papa mawa mama omwe tikhala tilinso pano kupatsirani satane wa zonse kuchokera kuno kuchilima mpunga ground mumzinda uja wa Lilongwe ena akuti boma lija lapita izi malingana ndi mmene pa ground palili sisi kula nsonkhano lero tikukonza nsanja koma ground ili lasasa ndi regional governor achigawo chino chapakati bambo chitiritiri olemekezeka Kambalame tifuna timve chokera kwa iwowa kuti akonzekera modani nsonkhano umeneyo mwakonzekera modani nsonkhano umeneyo RG zikomo kwambiri msonkhano umene uli kuchilima mpunga ground sunaonekeponso chikhalireni chifukwa ndi by public demand bwana amayenera kuti azibwerera ku chigawo chakumwera anakonzeka kuti adzachita kubweranso kuno ku chigawo chapakati koma anthu apempha kuti iyayi adadi tinaona kudutsa kupita kumpoto sangabwerere chigawo chakumwera ifeyo osawaona pano pa chigawo chapakati so chifukwa chakuti akufuna ndi anthu msonkhano ndiye tikuyembekezera msonkhano wapamwamba kwambiri tinamva pachiyambi kuti msonkhano ukakhala pa masintha komano taona lero mwapanga meeting kuti msonkhano sukhalanso pa masintha komano kuchilima mpunga chifukwa chani ground lina osati masintha masintha yachepa izi ndi zakuluakulu ndiye timayeneranso kuwapatsanso ground yayikulu ndiye silingamabwererenso ndi adadi ku masintha lero ndi mmene tafika stage ifwa tankhala mawiki ochepa kuti tsopano tipite ku masankho ndiye chifukwa chake tikuwapititsa kuchilima mpunga ground uwu pokhala msonkhano woyamba kuchokera 2020 Professor Arthur Peter Mutharika kuchititsa chigawo chino chapakati mwina Amalawi ayembekezere motani kunjaku in terms of kabweredwe ka anthu komanso security monga mukudziwa kuti ndikoyamba adadi kubwera kuchititsa msonkhano woyamba pano pa chigawo chapakati chifukwa zija timangowalandira apa tsopano afuna apange msonkhano wawo tikhoza kunena mosazungulira ndikuti akupanga lonchi campaign pano pa chigawo chapakati ndi monga mmene zikuonekera chifukwa nkoyamba kubwera ndiye ifeyo kuno takonzeka kumbali ya chitetezo kuti komanso munthu amene anthu amamukonda ndikukhulupirira kuti sangakhale nayenso ndi mangawa munaona pa tanki paja kuti anthu amafika nthawi zino komanso munaona pa nkhotakota pa Salima pa monse mene tayenda paka Muzolodi anthu ena afika mpaka 9 o'clock koma kukhulupirira kuti chifukwa chakuti anthu afuna amve fundo awaone adadi ndesi tikuyembekezaso kuti kuzibweranso anthu ena opanga chipongo mwina pampero pakucheza kwathu mutamemeza Amalawi amene ali masapota anu komanso kwina aliyense kuti mwina azabwere pa msonkhano umene tikupempha aliyense wakufuna kwabwino amene akufuna amve fundo kandi masapota DPP kandi masapota zipani zina
akhoza kubwera abwere ndithu ndipo tikawalandira komanso tikumva ndithu komanso tikudziwa kuti atsogoleri azipani zina akozeka kuti loweruka tikawalandire akulowa DPP. Tathokoza kwambiri olemekezeka Kambala fana zabwino zonse ndimene tikuchitira kuno tacheza ndi olemekezeka regional governor Bambo Kambala chigawo chino chapakati kufotokozerapo za msonkhano umene chipani cha Democratic Progressive chakonza pamene mlendo olemekezeka masonkhano ndi His Excellency Professor Arthur Peter Mutharika. Kani pamenepo mawanso tikhalire pano kucheza ndi alendo osiyanasiyana mlengana ndi maprogramu masonkhano amenewo kuchokera kuno chigawo chapakati mzinda wa Lilongwe munali ndine Robert Muko. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.